I voi tampi cu Pathian ka zumh, Pathian ka zumh, Pathian nih bia ka ceih ti lai lo tiah kan ti. Pathian ka zumh, Pathian ka zumh tiah kan ti lengmang mi hi zumh ti hi cheukhat nih cun phun dangdang pi zong sullam kan ruat sual. Aw na chimmi hi a dik tiah thaukhannak phun zong kan rel i hihi a si maw? Bible ca nih a chimmi paoh kha a hmaan ko tiah tinak maw si a dangdang sullam hna zumh nih hin a ngei maw? Biahar ngai si nih biahar ngai si nain a herh tukmi kha si hoi i Laimi hi atu a chim bantuk khan Pathian a zummi cu kan lo tak nain kan zumhmi hi kan fiang bak lo i mah caah cun zumhnak cu a ti Bible nih theihnak in a ra ti theihnak cu Jesuh Khrih kong chimnak in a ra tiah a ti. Mah caah cun zumhnak kan timi hi zei si tiah cun khi kan hna i kan kan theih i kan fian cikcek mi kha zumh ding khi si. Cucu Hebrew a ngan 11 a hme pakhat pahnih zongah zumhnak ngeih kan ti cu kan hmuh rih lomi kan fian le kan hngalh lomi a kan fian kha a si ee tiah a ti bantuk khan in a si. Zumhnak kan timi cu khi kan va phak rih lomi kha Cathiang nih a kan chimh i cu Bible Cathiang chung i kan hon i fian kha a si. Cucaah cun a fiang tein chim ko ahcun Laimi nih Pathian ka zumh timi hi a ngaingai cu Khrihfa phung in kan i ṭhial hi Pathian ka zumh tiah tlangpi cun kan ti ko. Khuachia biaknak in Khrihfa biaknak ah an sam an i met, zu an ding ti lo, mah cun biakinn ah an i pum, zei ka zumh ti awk kan thei lo maka biakinn pumh khan kal lengmang i Bawipa zan riah hmang u an ti en hman tipil un ti pil zei a si ruat ti awk hngal lo khan caan saupi kan kal kanmah te hna kan ngakchiat kan tanval hrulhhralh tiang hi mah cu lam cu rak kal kha si ko ti kan pil kai ti ka rak pil hoi hna hin kei ka pian thar hnu ti ka pil tiah ka ruat i an rak ka capo mi cu oh na sualnak vialte nih hin cun a thiang cang ti an ka ti ko. Tipil ah khan sual a thiang tiah kan rak ruah ko. Bawipa zan riah hmannak nawl na ngei an kan ti, kan hman bal lomi cu lo dup kan van hman i maka khan Bawipa zan riah na hman cang kha, na sung i sualnak vialte, na sual cia vialte kha maka misur hang na van dinmi nih khan a van fenh, na zun ah chuak cang ti phun khan an rak kan chim i maka an rak kan ti. Oh, an rak kan cawnpiak maka vialte kha an rak kan chimh fawn lo i i kan rak thei fiang bak lo. Cuacun Rom ngan pakhat a hme hlei sari ah fiang tein ai ṭialmi cu miding cu zumhnak in a nung lai. Thawngṭha ah zumhnak in zumhnak ah kan Pathian cu ai phuang ee tiah a ti. A ngan pakhat a hme hlei ruk ahcun thawngṭha cu ka zahpi lo. Zeicahtiah a zummi vialte cu Pathian khamhnak pawl a si tiah a ti. Cucaah kan zumhmi taktak khi zei dah si tiah cun atu chan ahcun Jesuh zong si ti lo. Jesuh ka zumh ti zong hi a hmaan ti lo. Zeidah kan zumh awk a si tiah cun thawngṭha bia kan zumh awk a si. Thawngṭha zumh kha atu hi a caan bak a si. Jesuh chan lio ah Jesuh zumh kha a caan a si. Mah cun amah le a chan le a caan ning tein Abraham caan lio ah cun vancungmi thlarau in bia in ai phuangmi kha an rak zumh. Sinain Jesuh caan a phak tikah khi khi Jesuh zum u ti si. Jesuh a thi van ah kai cang um ti lo, kan hmu ti kan hmu ti lo. Ziah kan zumh. Cucaah Pathian zumh kan timi cu a bia zumh a si. A bia lakah a ṭha bik cemmi nihin biakam thar ca cun thawngṭha bia a si. Thawngṭha na fian ahcun zeidah thawngṭha a si ti cu thawngṭha cu tawite ka chim si ahcun thawngṭha cu zei a si? Thawngṭha bia kan timi cu Jesuh Khrih nih misual caah a nunnak a pek. Nangmah caah hin na thihnak ai ah Jesuh a thi cang i nang cu miluat na si i Pathian fa na si tiah Bible nih thawng a kan thanh i cu thawng a kan thanhmi cu phungchimtu nih an kan chimh i aw miluat mak ka si, Pathian fa mak ka si timi thawngṭha bia kan theih, sual ngaihthiam mak ka si cang timi Jesuh nih ka sual man a in piak dih cang mu ti kan i fian i Pathian fa ka si timi bia, thawngṭha bia kan zumh bak hi zumtu cu kan si. Mah kha zumtu kha zumhnak in a nung lai a ti tikah zei zumhnak in a te cun Thiang Thlarau nih cu zumhnak a ngeihtermi khan nifatin a nunnak hi Pathian bochannak in kar a hlang lai i a thih tiang Bawipa ai bochan lai Bawipa kha aa hngetchan lai a zumh lai cu ticun a nunnak a dongh tiang Bawipa sin a phak tiang a si lai ti kha zumhnak i ka tawite ka fian ning keimah nih Bible ka hmuh ning cu tawite hon fianter ka duh ta mi si. Tlawmpal te thawng chimmi fian tuk ko bu ah pakhat te van betchap ka duhmi cu a halmi cu nihin ah Pathian zumh hi zeidah si tiah ti. Nihin i thawng chimmi kha hlan lio pawl khan si. Hlanlio pawl in nihin ni tiang zongah nihin kanmah kan chan le kan caan zong a dong rih rua lo tiah ka ruahmi cu nihin Khrihfa a simi nih Pathian kan zumh ahhin amah Pathian i a nature a si lo sile Pathian nih a sinak hi kan zumhmi si rua tiah ka ruah. A si lo sile aw Pathian nih Pathian nih a ngeihmi a sinak aw Pathian cu sertu si ti bantuk Pathian cu dawtnak Pathian a si ti bantuk velngeihnak Bawipa si ti hi nihin ni zumtu ai timi tampi nih kan zumhmi hi amah a Pathian i a sinak kha a si rua tiah ka ruah. Cu a Pathian nih sinak va zumh kha cu khuachia zong nih a zumh tuk i kannih Laimi lebang cu kuakzu bu in Pathian sinak kan zumh. Hi kan duhmi tuah paoh bu khan hi Pathian a zummi kan si. Khuachia hoi-na cu Pathian sinak a zumh tuknak ah a ther in a ther dih. Cu tluk cun Laimi Khrihfa ai timi tampi nakin khuachia nih Pathian hi tam tuk in a zumh. Sinain khuachia khamhnak co lai lo. Cucaah cun nihin zumtu ka si ai ti ṭung i hell ah tampi an kal lainak a ruang cu an zumhmi hi an hngalh lo caah a si. An zumhmi an i fian lo caah a si. Hi the object of their faith kha a hmaan lo. An zumhnak, an ṭhutternak kha a hmaan lo. Cucaah nihin velngeihnak chan i kan zumh hnga dingmi cu thawng chim bantukin Jesuh Khrih kan caah a thi an vui a thawhṭhannak thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha kha kan zumh awk si. Kan zumh tikah zeitindah kan um tiah cun Paul nih Galati 2:20 ah chim bantukin kei cu Jesuh Khrih he khenhchih ka si ti bantukin nihin velngeihnak chan i thawngṭha zumh cu thih bak ka si. Thawngṭha na vun zumh bak ah cross ah khan a thi in nang le nangmah kha nai hmuh lai. Cucaah cu mi piangthar cu nitin kar hlan ah khan zumhnak in kar hlang lai timi hi sullam tampi na lak khawh ko bu pakhat te lak ka duhmi cu ka thi ti kha nai zumh peng lai. Jesuh Khrih cross ah ka thi, kei cu mithi ka si, mithi ka si, mithi ka si tiah Jesuh Khrih cross i na thihnak kha na zumh peng lai. Nifate kha zumhnak in na nung lai ti cu mithi na si nak zumh bu khan ka na hlang peng lai ti hi zumhnak in a nung peng ti hi a chim duh bikmi a si ti kha nan sinah chim ka duhmi a si. Ah Laimi tampi nih kan lakmi cu thaizing kong ah Bawipa nih khua khan ko lai, ti le rawl a kan pek ko lai ti kan zumh ti deuh tu ah hin thluachuah a kan pek ko lai nak kong ah hin zumhnak in kar hlan kha voi tampi kan lak deuh. Sinain Bible nih muru taktak a timi cu piangthar cu zumhnak bak in a nung lai timi tampi lak a muru a chekhan basic cu zei si te cun Jesuh Khrih ah a thihnak hi zing a tho lai mithi, chun ah mithi, zanlei mithi, zan ah mithi, a nun chung a conscious a clear a khuaruahnak a thian chung paoh cu mithi mithi ti amah le mah hi ai hngal peng lai mithi a si ai philh lai lo ti hi zumhnak ka hlang lai ti khi a si ti ka chim ka duhmi si i zeicahdah ma cun a si khawh tiah cun zum lotu vialte in a nungmi Pathian an zum lo nain vawlei na herhmi thluachuah vialte Pathian nih pek ṭhiamṭhiam ko hna. Pathian cu misual cungah le miding cungah thleidannak ngei loin ni a tla i ruah a surtertu si. Cucaah cun thaizing na ei awk kong ah hin zumhnak kha Bawipa nih zumhnak ka na hlang lai a timi si lo. Zumhnak in ka kan hlang lai a timi cu ei cross ah na thi hi mithi na si hi philh hlah mithi na si hi mithi na si i hngal peng ti kha zumhnak in ka na hlang lai ti hi a chim duh bik i a maru cu a si ti kha chim ka duhmi si. Cun nai ka pa chimmi ah khan Jesuh kan zum lo, thawngṭha kan zum tuchan ahcun tiah timi ka lawhter i thawngṭha kan zum tikah Jesuh zumh si chih lo maw, ṭhen awk ṭha maw? Oh, atu nai thawng chimmi kha an an theih sual lo nak hnga ding caah khan Pu Thawng nih chim duhmi cu nina Jesuh kan zum lo a ti duhmi cu Jesuh vawlei a rak ton len lio ah khan a Jesuh kha an rak hmuh ti kha chim duhmi kha si. Nihin cun Jesuh kan hmuh lo tikah Jesuh rak ton len lio zeidah an rak zumh ti cun Jesuh nih kei cu Khrih ka si a timi Khrih ka si a timi a promise mi bia rak kamhmi hna khan rak zumhmi kha si. Cu bantuk cun nihin ah Jesuh kan zumh kan ti tikah Jesuh a um ko, Jesuh cu Pathian a si ti khi si loin Jesuh nih kan caah a kan tuahpiakmi Khrih khamhnak thawngṭha kan zumh awk si ti kha a chim duhmi si kha kha an i theih sual lai ti zong kha ka van theih sual khawhmi a si lai ti kha ka van ruat atu zong khan ka van chim kha. A vang sau deuh in Jesuh hi a ngaingai te tiah cun Eden dum in Adam in an zumh cang. Jesuh hi Jesuh hi Jesuh zumh lo hin van kainak lam hi a um lo khoika hmanh ah Adam zong Jesuh zumh a van kai. Noah zong Jesuh zumh van kai. Abraham zong Jesuh, Moses zong nih Jesuh zumh. Cun lamkal zong an zumh, nihin zong Jesuh kan zumh. Bible ca vialte hi Jesuh zumhnak in van kainak lam cu keimah sin lawnglawng in van kainak lam a um. Keimah sin in dah ti lo, ahohmanh pa sin in phan lai lo a timi hi nihin kan ca lawng hlah si lo, biakam hlun ca tiang khin a um dihmi kha si. Cucaah cun Jesuh zummi lawng te kan si ko eh. Sihmanhsehlaw Jesuh kan zumh ning kha ai lo lo. Kan duh Jesuh kan zumh Jesuh ai phuan ning kha ai lo lo. I Jesuh cu a ngai ti cun lamkaltu hmanh hi lamkaltu nih Jesuh zum u an timi hmanh hi a donghnak Jesuh kong an chim lei kap hmanh khi a si lam ka ruat i ngai cun kannih caan ahcun Jesuh cu Jesuh zum u tinak hmanh in thawngṭha zum u ti hi a vong hmaan deuh asinain Pathian caah cun thawngṭha kan zumh zong kha Jesuh zum cun biakam hlun i Adam nih Pathian bia a rak zumh zong kha Jesuh zumh khan Pathian a kan cohlan piak Jesuh lengmang kha si ko buah khan ai phuan ning kha ai lo deuh lo nak kong kha a tawinak deuh in ka van chim bia kha si. Cacun thawngṭha kan zumh kan ti zong hi Jesuh zumh ṭhiamṭhiam. Jesuh zum u an rak ti i taksa in a rak um lio i an rak zumh zong kha rak zumh ṭhiamṭhiam. A min zumh zong kha Jesuh min rak zum u ti caan zong kha a rak um ṭhiamṭhiam i cu bantuk cun a caan te hin amah le Pathian ai phuan ning Jesuh Khrih kha minung sinah a phuanter ning a langhter ning te tu kha ka van chim bia. Bawipa dawtnak hi ruah ti.